Mun kita handak merenungi ini renungan sagan kita nah. Nabi Muhammad tu meninggal di umur 63 tahun. Harus tahu kenanakan nih, jangan tahu kisah anu aja, kisah Nabi harus tahu. Umur 63 tahun Nabi meninggal. Sampai wahini berapa tahun dah Nabi di alam kubur? 1400 tahun. Ya kalo nih. 1400 tahun dah Nabi meninggal, 1446 kalo nih. Nah, Imam Syafi'i meninggal di umur 54 tahun. Di zaman ni nah, di alam kubur sidin berapa tahun dah? 1200 tahun. 200 tahun sesudah Rasulullah wafat. Berarti 1200 tahun meninggal. Imam Nawawi itu meninggal di umur 40, kalau kada hilap, 2 tahun. Anum banget. Bahkan Imam Nawawi ini meninggal dalam keadaan bujang. Bujangnya ini bujang bukan karena membujang, kada, bujang karena kehabisan waktu untuk menyebarkan ilmu. Didah kita ada membujang membungul. Di Imam Nawawi ini membujang lantaran mendedikasikan semua waktunya untuk pengetahuan. Pabila meninggalnya berapa tahun dah? 800 tahun. Datu kita, kita, siapa lagi? Abah kita, abah kita siapa? Kai kita, datu kita, anggah, sanggah kita, manggah. Nah, nang ketujuh nang manggah nih nah. Nang si manggah nih kira-kira berapa ratus tahun dah? Mungkin umur sidin 70, 80 ya kalo. Tapi saat ini nah meninggal nang tujuh generasi ini kira-kira 200 atau 300. Nang jadi pertanyaannya, kira-kira lawas hidup di dunia kah, lawas di alam kubur kah? Lawas di alam kubur. Tapi kenapa manusia sibuk hari ini menyiapkan bekalnya sebanyak-banyaknya hanya untuk perbekalan dunia, sehingga kada ingat inya menyiapkan bekalnya yang banyak untuk kehidupan yang lawas di alam kubur? Nah, inilah kita mengaji zikir nih nah. Mudahan tajarikit nah kepingin. Dunia ini habis sudah kita umur 63 tahun. Kiamat mungkin berapa ribu tahun lagi. Nah, kiamat kira-kira nah sangu kita nih cukup kada nang berapa ribu tahun ngitu? Nah, mudahan dapat rahmat berataan tadi. Nah, ini kita harus menyadari itu. Nah. Jadi kita jangan nang mengaji ilmu agama nih nang sekadar umpamanya untuk muamalah kita aja, gawian kita aja, lancar rezeki aja. Lalu kita kelupaan dengan urusan akhirat kita. Nang mana negeri akhirat itu lebih panjang daripada negeri dunia ini. Lebih panjang. Cari amalan nang afdol-afdol, nang paten-patennya. Ini menuntut ilmu nih paten. Pian turun ya'mal bihi aw lam ya'mal bih, diamalkan kada diamalkan. Nah, diamalkan kah kada kah nang ulun sampaikan ini nah. Itu kana afdola, itu lebih afdol jar daripada sembahyang 1000 rakaat sembahyang sunnah. Mun disuruh 1000 rakaat sembahyang sunnah, sanggup lah kira-kira yo? Duduk di majelis sajam setengah jam dapat 1000 rakaat. Kada diamalkannya pulang nang dipadahi tadi. Nah, ini nah afdol-afdol kini dicari, ini salut dulak nih tuha-tuha kaya julak nih nah. Tuha-tuha nih hadir majelis ilmu mungkin ada kesadaran ini nang dibawa mati nih nah. Nah, nang ini macangan. Nang duit 30 juta, 40 juta, amun dihitung kita hidup 30 juta tuh paling berapa bulan habis. Berapa miliar tuh paling tujuh turunan habis. Sedangkan umur kita lebih panjang dari tujuh turunan berapa? Nah, lo panjang banget berapa ribu tahun ke depannya. Hantap. Jadi handak apa nang kita sediakan kena nih sangu kita nih sagan kehidupan nang panjang itu. Oleh karena itu ada dua musibah nang manusia itu kebanyakannya setiap hari menemui akan musibah ini dan kada sadar bahwa itu musibah. Apa itu? Satu dulu, orang yang tidak menyadari akan hilangnya umur setiap harinya. Jadi setiap hari ini sasar hari kita ini sasar betuha. Sasar betuha berarti umur sasar bahandap. Banyak urang nang kada sadar ini. Oke lah kita mun kehilangan duit kawa dicari, mun umur kehilangan waktu, waktu kada bakal bebulik lagi. Duit habis kawa dicari. Umur habis kada kawa dibuliki. Hari ini kita habis dah seminggu, berapa bulan dah habis umur sampai hari ini nah. Berapa dah umur kita nih habis? Kawalah tebulik nang sebulan nang semalam lah? Kada kawa lagi. Sedangkan umur sasar bahandap. Jadi musibah nang pertama kita temui, nang nyata setiap hari kita temui adalah ketidaksadaran kita. Semakin hari semakin umur kita semakin habis. Nah, nang kedua, bala nang kita temui setiap hari adalah rejeki nang setiap harinya nikmat itu diberikan Tuhan kepada kita, tapi kita kada kawa mensyukuri akan nikmat tersebut. Nah, jadi dua nikmat ni nah kadang urang nang ngalih banget menyadarinya. Satu nikmat umur, dua nikmat rejeki. Hari ini kita mulai umur berapa misalnya sampai wihini nah nang kaya Ulak umur 60 misalnya. Nih, jakanya bawa oksigen kira-kira berapa miliar, Lak? Berapa miliar kira-kira sudah? Nah, itu kada kita sadari. Jadi ketika kita nih duduk di majelis taklim nih, jangan sekadar kita becari nang kesenangan-kesenangan semata, tapi carilah ya kalau sesuatu nang mengingatkan kita kembali kepada akhirat. Sehingga kita ini ingat bahwa kita ini datang dari Allah pun kembali kepada Allah, kembali kepada Allah. Bulikan berataan. Nah, hujan pas harinya nih, ampihan ai kita. Nah, itulah. Lawas di dalam kubur nih.